Mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu, ing kapasalamatan da Dit de Guzman, Arlene Esguerra and family, June Faye C.G. Gania, Saint Michael Waterfalls, Garrido family, Anilin Pangilinan and family, Raquel Lerum and family, Christine Cuyugan, Lisa Baluyut and family, Jenilyn Manalili and family, Henry and Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Gate to Heaven Memorial Garden, Lenny Tumang and family, Gervasio Cuyugan and family, Rafael Maniago and family, Arnel Jane Cuyugan and family, Mary Lou Calbang, Apung Let Malyari and family, Apung Early Mandap and family, Norman Mandap, Edwin and Marisa Gonzalez and family, Cesar Junior and Jennifer Malyari and family, CJ Malyari, Elvis Mylene Gozun and family, Barangay Sabanilla, Sitio Mabalukuk, Apostolado ning Panalangin, Lydia Pineda and family, Alex Tiki and family, Reggie Rose Malyari and family, Amboya family, Merly Macabali and family, Junior Tayag and family, Arsenia Sunga and family, Angelica Calma, Rudy Bondoc and family, Tess Capati and family, Karen Rexy Ibe and family, Remedios Maniago and family, Alex Lisa Briones and family, Jack Maniti and family, Sheila Rosales and family, Arnel and Edita Icaro and family, Tita Martinez and family, Sherwin Malyari and family, Rodolfo Gomez and family, Beth Gomez and family, Catherine Arnold Maniti and family, Alice Kiambao and family, Let Gonzalez and family, Evelyn Gomez and family, Remedios Manalili and family, Vanessa Manalili, Pagio family, Neil Randave Tayag, Piel Zabalia and family. Para karing karelang kayadwanan, Mayor Teddy Tumang and family, Melvin Luz Malyari and family, June and Nadine Quizon and family, Rachel, Michael, Paul Marie and Gabriel Marie, Fe Torno, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Nestor and Gloria Sarmiento, Teresa Macabali, Francisca Garcia, Jomar Macabali, Myla Faye Baluyot, Myla Manalili, Ian Katrina Jane Ordonio, Raymond Jonalyn Pascual, Belia Ginto, Michael Michelle Macabali, Joshua Joriel Macabali, Juliet Tayag, Wirlo Princess Gail Dionisio, Michael Nadine Victoria Lising, Mayola Lucia Nympha Maniti, Romeo Merly Macabali, Vince Rica Maniti, Carla Maniti, LG Tayag, Hans Henrik Vanessa Maniti, Christine Esguerra Ostil, Jade Luis Sarmiento, Jesse Ginto, Rhoda Martinez and family, Aljon Briones, Melissa Pangilinan and family, Aline Rivera, Eric Celis, Marlene Yusein, at Jen Ian Marie para king karelang malagwang kapaldanan, Dolores Vital, Marites Pagio, Erning Remiendo, Christine Esguerra Ostil. Ding magmasusi karing karelang aldo kebaitan, Jeffrey Bondoc. Para karing karelang kaladwa, Virgilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Senior Quizon, Teodosio Loreto Tumang, Elisa Onofre, Maria Torno, Alfredo Alejandra Ligaya Gomez, Bernardina Quizon, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Laureano Esguerra, Purificacion Arnold Rhea Nicanor Edison Malyari, Jocelyn Camacho, Rodalie Garcia, Carmelita Atienza, Virginia Garrido, Soledad Armando Elane, Virgilio Regina Castro, Florencio Querubin Gomez, Merly Leonardo Pangilinan, Maria Teresa Julian, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo Fe Colina, Antonio Leonicia Atienza, Atelano Oliva Jesus Atienza, Wilfredo Lim, Eugenia Adona, Ciriaco Ernesto, Eduardo Pamintuan, Loreta Canlas, Guillermo Camiling, Jose Senior, Jose Junior Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Alfredo Macabali Senior, Roland Angelita Bansifra, Jose Victoria Cuyugan, Eden Sese, Mirna Ponzalan, Antonio Nicolas Nucup, Vicente Natividad Vergara, Pascual Felicitas Maniago, Luvi Luz Maniago, Lady John Vergara, Apung Narsing Mandap, Carlito Erlinia Maniti, Kenneth Cruzado, Sarsi Vital, Cesar Felicitas Vital, Bienvenido Seferina Manalo. Vicente Pilar, Jesus Reynaldo Ernesto, Alfredo and Adelaida Panlilio, Rebecca Francisca, Enrique Mamangun, Antonio Ofelia Augusto Rivera, Olivia Macario Wilfredo, Lazaro Eduardo, Marigold Alex Pineda, Eleazar Eslabra, Christian Tayag, Azir Tiki, Ignacio Filipinas, Noel Macabali, Reynerio Llanera, Renz Nicole Canlas Tayag, Ricardo Tayag Senior, Corazon Diosdado Martinez Senior, Diosdado Martinez Junior, Gaudencio Sunga Senior, Felisa Bondoc, Antonio Calma Junior, Narsing Capati, Jose Maria Pascual, Ricardo Bautista, Orlando Ligaya Ibe, Oscar Maniago Senior, Pedro Natividad, Rizal Martinez, Raymart Rosales, Mark Christian Macabali, Celso Jesse Flaviana, Polificarpio, Juan Cecilia Martinez, Arsenio Pangilinan, Elita Gomez, Juanito Bucad, Diosdado Sicat, Jonathan Alejandro Gomez, Eufresia Pagio, Merly Pascual, Ruben Gonzalez, Gavino Yabut, Froilan Gonzalez, Ferdinand Gonzalez, Maximo Gomez, Felicidad Eleuterio Manalili, Danilo Sampang, at Victor Macabali. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kalima nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a e tamu tengwanan ing bukud nang tanging kayausan ning Dios kekatamu. Mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran, ba tamung maging karapat-dapat pagmasusi karing banal a misteryo. Yagkas taya ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamaniapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo. Manalangin tamu. O Dios ning lugud at pakalulu, saupan mu keng tuki king alimbawa nang Maria, parating makasadyang tupad king kaburian mu. Kanitang tinggap ne ing mayap a balita a inatad na ning anghel, Matula neng tinggap ing alang angga mung Anak, at kitmuan king sala ning kekang Espiritu, meging templu ne ning kekang amanu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Peparala yang pasibayung mensahi ing Ginu kang Ahaz. Ngana, aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman na ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. King uli na nita, nganang Isaias, lahi nang David, makiramdam ko sa. E pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at pati wari ing Dios, gisanan yu naman kapibabatan? Ing Ginu mismu mie yang metung a tanda para kekayu. Ing metung a kayanakan a babai, milamnan ya. Manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Ing amanu na pu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sabla keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatigik ne talakad, libutad ning dayat malat. Ninu ing makituliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Iya itang malinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban king kenuman. King Ginu tanggap yang kapasalamatan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali ring taung magdulap king Ginu, ding malapit king Dios nang Jacob. Talakad tamu ban parangalan ing mayap a balita. Meka keni, susi nang David, ibuklat mo ring pasbul ning alang angga nang kayarian ning Dios, ibulus ding bihag ning dalumdum. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing Anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait me ing metung a anak a lalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang Anak ning Kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Espiritu Santo, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang Anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu, sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni, kanam na na, agyamang matua ne, uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios. Alipan na ku ning Ginu, nganang Maria, marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu. At likwan ne ning anghel. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakiramdaman taya pu ing homilya. Nanu ne pu kasi lagyu ing kekatamung parokya? The Parish of the Lord's Annunciation. Dapat balu ye at kabisadu ing ebanghelyung dimdam tamu. Uling meyakwa ya kaniting dake na ning kuwentu ning kaligtasan ing lagyu na ning kekatamung parokya, the Parish of the Lord's Annunciation. Ing kuwentu ning pangapasyag, pangapakilala, pamipabalu ning pangabait na ning Ginu king Nuan a Birhen Maria. The announcement of the birth of Jesus to Mary. Inya migunam tamu nung nanu ing amanuan na niti king bie tamu. Bista man pu e yu akukutang, inyang banuang 2001, kasalungsungan ku kanitang mag-enjoy keng mumunang parokya nung nu ku midistinu, ing parokya ning Santo Rosario, Bulacos, Masantol. Metung ya pu kareng parokyang danuman ning Archdiocese. Maliban king kasalukuyan mi kanitang papagawang pisamban, aumpisan mi na la naman deng mialiwang programa para kareng kayanakan, catechetical instruction, formation programs kareng liturgical ministers, at ing programang kayagape king Ministry on Service. Bigla na ku mu pung mekatanggap metung a text message, ibat kang Apung Ambu David. E ya pa pu obispo kanita, ampong kardinal. Miyembru ne ning Committee on Personnel, manibala king distinu da ding pari. Bigla da kung inabe keng reshuffle. At anti ya kanini ing message nang Apung Ambu. Paul, ngana, we are considering you to be part of the team of formators at the Mother of Good Counsel Seminary. Buri da ka sanang makiabe karening formators ning seminaryu. Nanu pa ya, Among, nganang mengutang. Tabalu ta, obat antimanu, tinangu ku. At ngaku kaya, I am willing to let go. Makasadya kung lakwan at itabili ing sabla. Aba, kabukasan, ya pu setu na yang mamaus. At ngana, Among, kailangan da ka seminaryu ne. Mekibat ku kaya, Opu, Among, mamintu ku. At ngana ning matua, masakit yan, Among, masakit yan, masakit yan. Tutu pin pala, e mu pala masakit, nune masakit mu naman. Uling, balaku, idala da ku king pre-college department. Ing seminaryu ding magumpisa king pamagpari. Obat itang first staff meeting mi, bigla da kung dela king theology department, itang tauling stage ning formation. Kayabe ku la kanita di Apung Ambu, ampo i Apung Josel. At nang karagul ing kakung takut at kapikakunuan. Uling kalakbangan na la mu king pamagpari dening seminaristang penibala da kekami. Mabayat ing responsibilidad a mitulid kekami. At kaybat, e ku pa megaral. E da kalupa di Apung Ambu, ampo i Apung Josel, tituladu la. E la mu masters ning theology. Atin la pang doctorate king theology. Samantalang aku rugu, meyari ku mung AB philosophy. Ing pamialiwa mi mu, meging chaplain ku king Assumption, at kaybat, mika dita kung parish experience. O ita mu ing dadalan ku king pamagbalik ku seminaryo. Inya, pagdudan ku ing kakung personal a kapasidad. Agyu ku kaya, nanu kayang malyari? Makasaup ku kaya, nanu nga yang bag ku? O reng kanakung kutang kanita. Kabang arapan ku ining takut at kapikakunuan, aganaka ke itang sinabi na ning metung karing kanakung kakaluguran, ngana, "Believe in the grace of office. Believe in the grace of office." Binili na ka ning Apung Ginu ken, dinan na kang grasya. Basta ibie me ing sarili mu at saupan na ka, uling magtiwala ya keka. Balamu mu pu makanyan ing inisip at penandaman na ning Indung Birhen Maria inyang ibalita na kaya ning Anghel Gabriel, king iya ing pinili ning Dios ban maging indu na ning Talapagligtas. Mitakutan ya naman i Maria. Megulu ya naman pilubluban at pamisip. Mebagabag ya. Uling, ngunang dili, anak ya pa mu. Saktu ya pa sigurung magregla. Siguru, edad ya pa mung 13 anggang 15 anyos inyang tanggapan na ing makasdan a balita king iya ing pinili ning Dios ban maging indu ning Mesias. Kadua, makananu kanung mapalyari iti, samantalang iya dalaga ya pa? Wa, atin nong pamitangwanan Jose. Oneng, e pa ganap ing karelang kasal. Engaged la pa mu. E la pa man miyabe, e la pa man misese. Ala pang milyari karela. Makananu yang milamnan ing metung a dalaga? Makananu neng ibait ing metung a anak a lalaki a mayaus, anak ning kakatas-katasan a Dios, at miligtas king kayang balen ibat king pamikasala? Makananu neng paragulan ing anak ning Dios? Oren deng mapilan a kutang at kapikakunuan a mamialungan king pusu at pamisip nang Maria. Inya, e ya maibug tangu. Mengutang ya at mekiramdam king anghel. E naman buring itaya ing bie na. E naman buring ipasubu ing sarili na. Pamilyar tamu pu kaniting karanasan. Balamu mu potang bigla da kang pinili at binoto deng kayabe mu, ban manimuna karing senior citizens ning baryu. O kaya, bigla da kang kinumbira at tilduan maging EMDC. Bigla kang mi-promote anting supervisor king obra. Alang kapiadyan, e ka makasadya. Balu mu e mu agyu. Dapot, ika ing buri da. Uling maniwala la at magtiwala king kagiwan mu. Kaluguran kung kapatad, makanyan na ata king bie. Bigla ta nang panandaman ing aus a mas maragul king kekatamung pangatau. Bigla na mung mitulid kekatamu ing maragul at mabayat a responsibilidad. A king lawe tamu, e tamu agyu. Pagdudan tamu ing kekatang kapasidad. Dapot mapilit ya ing mamaus. Makulit ya ing managkat. E ya tuknang anggang e na ka apatangu. E ya mako anggang e mu sabian, alipan na ku ning Ginu, malyari sa kabud kanaku, antimo ing sinabi mu. At potang tinangu ta na king panagkat ning Apung Ginu, kanita ya pa mu mako ing anghel. Kanita ne pagdalang mayap a balita ing Dios. Uling mebisa ka keng panagkat na. Kanita ne magumpisang kimut at manigobra kapamilatan tamu at kambe tamu ing grasya, ing upaya ning Dios. Nanung balu nang Apu Lindon, anting anak a pari kanita, tungkul king construction, tungkul king pamamuklat king metung a parokya? Nanung balu na king fundraising? Dapot, kabud tengwanan na ing maging mumunang diling pari keti, megumpisa yang megobra kapamilatan na ing grasya na ning Apung Ginu. Nanung balu da di Apung Joseph, Yamung Eloy, Yamung Gabi, Yamung Kenneth, king pamipalakad king parokya? Ing balu da, pamipalakad king seminaryu, eskwela, king Social Action Center ning Pampanga. Dapot, karas da keti, gewa ra ing lub da, binye da ing sarili da, at sinulung ya ing parokya. Nanung male nang Among Jobert, king pamanarap king krisis ning pandemya? Continuous ing parish operations, gagastus, pasweldu, dapot alang lulub o dimut mu ing lulub. Meg-host ko pang coronation, ya pang vicar forane. Pero masalese at masanting a milabas. Uling kinimut ya kapamilatan na ing Apung Ginu. At miglakwan ya pang maragul a pondo a gagamitan tamu ngeni king parokya. Nanung male tamu king pamitalakad karing basic ecclesial communities o ausan tamung BEC, kapamilatan ning gagawan tamung krusada, ausan tamung dalo bale? Nanung male ming Among Kevin, maliban keng abasa mi at apulut keng libru at dimut a senayan tungkul king pamag-implement king parasan na ning Archdiocese, Church of the Poor, Synodal Church? Neng kai pu, isip-isipan ku, obat dirinan na katamung dikon ning Apung Ginu, kapamilatan na ning obispo. Siguru, o ining pagawa na kekatamu anting parokya, ing tutuanan taya iting tagimpan a maging pisamban ding pakakalulu, pisamban a makiramdam at makibat king pamangailangan ding tau, lalung-lalu na ding pekamalating dili. Nanung kapasidad tamu? Nanung balu tamu? Nanung senayan tamu? Mangibabo ing dakal a kutang, mangibabo ing kapikakunuan. Dapot kalupa na ning Indung Birhen Maria, ing kailangan mu, tangu tamu, At ing Apung Ginu, ya nang bala. Ing maulaga, makasadya tamung ibie buung-buu ing kekatamung sarili. At kimut ya at manigobra kayabe tamu at kapamilatan tamu ing Apung Ginu. Kapatad, manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atyu banua, a mitubud kang Jesucristo a Anak na, ban maging galame ning makataung pamilya, kapamilatan ning pamanangu nang Maria. King balang kayaduanan nga tamung manalangin, Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ulitan taya pu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ing Santa Iglesia, parati neng parehung ipahayag i Jesus, anting Anak ning Dios, at anting Anak nang Maria, manalangin tamu king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo, ing Anak ning Dios, dapot kiglin at beit ning Virgen Maria, manalangin tamu king Ginu. Ban ding sablang pamilya, matula reng tanggapan i Kristo, ing Anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap dang mipnung lugud king balang anak a binie ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban itamu ngan, makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, ing Anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap tamu kang Kristo karing kekatamung pusu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at ding kaniti minampang king misa, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu, ibuklat mu ring pusu at kaisipan mi, ban kanita, makiramdam kami at tuki king kekang kaburian. Bista man dakal kami kapikakunuan, saupan mu kaming tangu king kekang panagkat. Saupan mu kaming ibie mi ing kekang sarili, ban manigobra ka kapamilatan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit para king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sana iting ain a daraun mi. Manan na sanang ing Eukaristiyang pakisuluan mi, idala na kami king bie alang angga a pagdulapan mi king kasalpantayanan ampon kapanenayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngening pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka't pinuri. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi at gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayaung na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ing Ibpa, maragul ya tiwala kekatamu, inya agkatan na katamung makiabe king keyang obra. Keya abe-abe tamu ngening manalangin at pasaup. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding pisuluan-suluan mu king banal mung dulang, pagkaluban mu sanang tune kapayapan bilang pakinabang king gimpanan dang kapagmasusyan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu para karing kapabaluan. O dakal pung dakal a salamat karing kekatamung kaparokya a menibatan king Sabanilla ampon Sitio Mabalukuk. Palakpakan tala pu. At bukas pu ding manibala king kekatamung misa, ila pin pu ding kaparokya tamung menibatan king Masamat at keti king San Vicente. Kambe ding kekatamung altar servers or miyembru ning Knights of the Blessed Sacrament. At bukas pu, uling third Sunday, atin tamu pung second collection para king Family and Life Apostolate. Dakal pung dakal a salamat. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, ban pakibatan ing aus ning Dios. Salamat king Dios.